Dai bat kalang mi bai, Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hpe karan kachyan lu na matu hkawhkang lu majaw, Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai. Shawng nnan mungga de n sa shi yang, nawku hpung masha ni hpe chyeju dum ai lam tsun yu ai. Mayat anhte kyu hpyi kaw mung lawm sai, lai wa sai bat, nanhte nawku hpung masha ni madi shadaw ai a marang e, sarama hte an lahkawng, angwi pyaw hte Arizona de, ndai anhte ginwang kaw na sara ni a hkum zup, bawng ban ai hpawng kaw sa lawm lu ai, bawng ban ai lam sha galaw lu, ndai i nanhte sumla hkan e yawng mu sa na re, sarama hte wa ba na sumla i. Grai pyaw ai shara hkan e mung anhte lu du ai, nanhte nawku hpung masha ni a madi shadaw ai lam a marang e, anhte Karai Kasang a sasana magam bungli hta shang lawm lu ai lam re, ngu ai majaw, grai chyeju dum ai. Ngu na anhte buga hpung shagu kaw na mung, tinang buga kaw masat da sai sara ni yawng hpe sa jaw ai majaw mung, i buga hpung shagu hpe mung, ya Michigan nawku hpung masha ni hpe mung, ginwang a malai, ginwang a magam bungli ni hta, i sara ni hpe shang lawm lu hkra madi shadaw ya ai majaw mung, ginwang a malai, grai chyeju dum ai lam hpe shawng nnan tsun yu hku re ngu. Ya dai ni, nye na mungga matut manoi hku nna, Jaw Jau laika, daw kaba 21, 22 de sa na re ngu. Anhte Chyum laika gaw, daw npawt nhpang kaw na, daw ngut ai shingran laika du hkra, i, langai hte langai matut manoi nga ai lam hpe lai wa sai aten kaw mung tsun sai. I, anhte npawt nhpang ngu yang Karai Kasang hpan ai, i, Karai Kasang hpan ai kaw, npawt nhpang ngut ai kaw, daw Yawsep si ai kaw htum ai rai nga, npawt nhpang laika. Rai nni, anhte Hkristan ni gaw si ai kaw ngut sai i nga n re, bai pru wa ai, lawt ai, i, pru mat wa ai laika ngu hpe bai shabyin ai. Dai majaw Hkristan gaw si ai kaw n htum ai, bai rawt ai, ngu ai, pru mat wa ai. Pru mat wa ai kaw na, mayam prat kaw na lawt lu wa ai ngu gaw, hpa a matu rai ta, ngu yang, Karai Kasang hpe nawku daw jau na matu, Jaw Jau laika hte bai matut ai rai nga. Ya anhte Jaw Jau laika kaw du taw nga. Jaw Jau laika kaw na bai matut hti ma yang, Bu Hkawm laika, prat hta Karai Kasang hpe jaw jau nga dinglen, i, jaw jau ai lam shut yang, gara hku byin na, jaw jau ai lam jaw yang, gara hku byin na, Bu Hkawm laika hte matut na hkawhkam ni a labau, i, daw myihtoi ni a labau matut na mu mat wa, hpang jahtum shingran laika, Madu Yesu Hkristu lani mi bai du wa na, npawt nhpang kaw tsun ai laika, hpang jahtum kaw dik wa ai, ngu ai, i, Chyum laika gaw buk langai hte langai matut manoi rai nga ai, ngu hpe tsun yu ga re. Ya, dai bat hta, ga baw jaw da ai hte maren, arawn asam galai nga mu, myit Roma laika daw kaba 12, anhte kahti galai hti ai kaw mung lawm sai. Ya Jaw Jau laika gaw Karai Kasang tara ni, gara hku jaw jau ra ai ngu hpe, i, kaji kayang tsun taw nga ai ngu gaw, i, ndai tara ni gaw anhte hpe jaw jau ai lam, teng ai lam gaw gara hku re ngu hpe madun na matu rai nga. Ndai tara ni gaw anhte hpe jasan jaseng lu ai n re, ngu hpe anhte chye ra. Tara ni gaw anhte hpe jaw ai lam hpe sha madun lu ai. Chyum laika gaw tsun ai, ndai gaw pat ni re, anhte yu dat jang, anhte tsawm ai n tsawm ai hpe htawng madun lu ai daram sha re, pat gaw anhte tsawm hkra, hpa n lu galaw ya, tara mung dai hte maren sha rai nga. Gara lam hku jaw jau yang jaw ai, ngu hpe ya Karai Kasang gaw Jaw Jau laika gaw tsun nga. I, hpa majaw ndai tara ni hpe jaw ai, tara ni a marang e, anhte hpa hpe chye lu ai, san seng chyoi pra ai hku daw jau ai lam gaw gara hku re, ngu hpe anhte chye lu na matu Karai Kasang tara jaw ai re. I, dai majaw Jaw Jau laika nnan hpang kaw na ngut ai du hkra, Karai Kasang tsun yu gaw langai sha nga, ngai gaw san seng ai re majaw, ngai hpe jaw jau ai ni san seng ra ai, ngai hpe jaw jau ai hkungga san seng ra, dai sha re. Ya daw kaba 21, 22, matut hti wa shaloi mung dai lam hpe mu lu. I, Karai Kasang gaw san seng ai, Karai Kasang lata la ai, Karai Kasang hpe daw jau ai Israel myu sha ni mung san seng ra, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai sha mung san seng ra. Dai sha i, Karai Kasang hpe Israel myu sha ni a malai jaw jau ai hkinjawng mung san seng ra. Hkinjawng san seng yang ngut sai i, n ngut shi ai. I, Karai Kasang gaw nawku daw jau na matu la sa ai hkungga mung san seng ra. Hpa majaw, ngai gaw san seng ai majaw re, Karai Kasang gaw dai tsun ai. Anhte pru mat wa ai laika hta, hkinjawng langai hpe Karai Kasang gara hku san seng, chyoi pra ga gara hku kashin kamun ai, ngu hpe anhte kaji kayang anhte mu lu sai. Ya Jaw Jau laika daw kaba 21, 22 kaw gaw, ndai hkinjawng ngu na matu, byin na matu, i anhte hkumhkrang, nsam gara hku hkum tsup ra ai. Dai sha n-ga, ndai hkungga ngu ai hta, i gara zawn re shadawn shadang ai lam hte hpring tsup ra ai, ngu ai hpe mu lu. I daw kaji 1 hpang 1 gaw n sa sai i, nanhte daw kaba 21, 22 hpe ya aten lu yang, nta gaw bai hti, rai na ya, dai ni mung, dai ni na mungga hpe madat da sai, nga yang, bai hti ai aten hta i asan apra rai na mu na rai ngu kam ai. Dai majaw kaji ndai 1 hpang 1 gaw n hti sai, ginchyum na tsun yu. Daw kaba 21, 22 gaw hpa tsun ai i, nga yang, hkinjawng langai byin na matu da i. Hkinjawng ngu n loi rai nga i, lai wa sai pru mat wa ai laika kaw mung tsun sai. Mungkan ga ntsa masha law law nga ai, masha law law kaw na hkinjawng byin na matu shawng nnan Israel myu sha rai ra. Israel myu sha kaw na ni pyi pyi yawng n mai byin ai. Amyu law law nga ai kaw na Lewi naw rai ra, Lewi kaw na ni pyi yawng n mai byin hte Arun aru arat rai ra ai. E ya dai sha i n re. Ndai kaw na pyi naw, shi a hkumhkrang hta i hpring tsup ai lam nga ra ai, ngu ai hpe, daw kaba 21 daw kaji 18 kaw na 20 kaw dai hku ka da ai hpe mu lu. Shi gaw gara hku ka ai i, nga yang, hkumhkrang hkum ai rai ra ai, hkinjawng byin na wa gaw, myi kyaw ai, lagaw hten ai, ladi pyet ai, hkrang shajan nga ai, lata dut ai, lagaw dut ai, marung htingkung ai, kadun akyek ai, myi machyi ai, maru ru ai, nma hpye ai, adi hten ai masha n mai byin ai. E, tsun yu ga gaw, hkumhkrang gaw yawng hkum tsup ra ai ngu ga rai nga. Dai hpe ngai hti yu yang, ndai lam ni hte yawng de hkum tsup yang she hkinjawng byin ai re majaw, lai wa sai aten na hkinjawng ni gaw grai tsawm na re ngu mu i, anhte zawn e kaji tek tek, ladi pyet pyet, i myi kyaw kyaw, i lagaw magaw gaw re ni n mai lawm ai ga rai nga, i n mai lawm ai. I dai majaw anhte kaji tsun ai ngai na ga, masha kaba ni la tsun tsun e, buga hpung kaw hpung up tai na ni gaw, i dinghku shang yang ma lu ai ni rai ra ai, nga i. Nkau mi gaw hkumhkrang kaw mayat tsun ai hte maren, i lata shajan nawm ai kun, ashan shajan tu ai kun, i yawng gaw hkum nga ai kun, i dai zawn e n hkum ai ni hpe hpung up n mai shata ai, ngu na anhte lai wa sai kaji ai ten hta, dai hku re na anhte i tsun ai ni na ga, dai hku lata ai hpe mung na ga, gara kaw na sa ai nga ya, Jaw Jau laika 21 kaw mahta nna tsun ai rai nga. E ya, dai ni na aten hta gaw n nga sai i, dai lam hpe n lang sai. Hpa majaw, anhte yawng hkawn wa sai. Tara hku na she hkan shatup ga nga yang, i, ya dai ni na hpung up ngu na hkinjawng ngu na mai tsun ai. Anhte yawng gaw hkinjawng rai nga i. Anhte yawng hpe woi awn ai hpung up ngu na lata na pyi n nga na masa de rai wa nga. Mayat tsun ai hte maren, tara ni hpe she hkan shatup nna anhte galaw ga nga yang, kadai mung hkinjawng byin na lam n nga. Tara gaw anhte hpe gara jaw ai n jaw ai ngu hpe sha lu madun ai. Tara gaw anhte hpe hpa n lu galaw. Dai majaw tara hku na she hkan nga yang, ngai mung hpung up byin na lam n nga. I, gara gaw shajan tu taw kun, gara gaw i ra taw kun, i, nanhte n chye timung, Karai Kasang chye re majaw, i, Karai Kasang shawng gaw byin na lam n nga. I, dai majaw, hkinjawng byin na wa gaw da, Karai Kasang shawng gaw ra n rawng ai, nga tsun nga, ra n rawng ai. I, English hku gaw perfect. Perfect ngu gaw kaja ai, grau kaja ai, dai hpe tsun ai n re. Perfect ngu sai kaw na gaw ngut sai, i, hpa n tsun ra sai. Chyum laika hta tsun nga, dai ni Karai Kasang a man gaw, anhte ra n rawng ai masha langai mung n nga, perfect byin ai masha langai mung n nga re majaw, hkinjawng lu byin na atsam nga ai masha mung langai mung n nga. Hpa hpe tsun mayu i? Dai ni anhte mahkra gaw hkinjawng ni re nga, anhte perfect byin na, anhte ra n rawng na n rai nga. Anhte byin lu ai lam gaw, ya tara gaw anhte hpe htawng madun ai gaw, ndai tara ni mahkra hte hkum tsup ai, tara ni mahkra hpe jahkum tsup lu ai, Madu Yesu Hkristu a marang e, Madu Yesu Hkristu a mai kaja ai lam hpe kamsham ai a marang e sha, anhte gaw hkinjawng byin wa ai re. hkinjawng amyu ni tai wa ai re, ngu hpe tara gaw anhte hpe htawng madun nga. Dai majaw hkinjawng ngu ai gaw Karai Kasang lata la ai masha, hkinjawng tai na ngu gaw Madu Yesu Hkristu a hpring zup ai hpe kamsham nna lu tai ai lam re, ngu hpe, daw kaba 21 hpe ndai kaji 18 kaw na 20 hpe hti yu yang ngu lu. Hkinjawng tai na ni gaw dai zawn e hkumhkrang hte hpring tsup ra ai. Dai sha i, hkinjawng wa la sa ai hkum ga mung, gara zawn re hte hkum shadawn shadam hte hpring tsup ra ai i, nga hpe yu ai. Daw kaba 22 de, daw kaji 22 gaw gara hku ka ai i nga, anhte la sa wa ai hkum ga tai na sagu bainam ni gaw da, myi hten ai da, lagaw daw ai, hkum hten ai, bum akawng ai, uchyit chyit ai, nma hpye ai, n mai byin ai da. Solid, myit na zawn e, ra n rawng ai hkum ga rai ra, ra n rawng ai. Madu Yesu Hkristu aten hta, nawku Htingnu de, kamsham ai ni hkum ga hpai sa wa rai nga, kaja dik htum ai hku na yawng, lata ai hku na, dai tara hku na yawng, kaja dik htum ai hpe hpai sa rai nga. Rai timung, nawku jawng du yang kadai jep ai, hkinjawng ni jep ai. I, kaja hpe mung n kaja shi, na na n mai, maw, nye na ndai san seng ai, amyat hte dut sha i, anhte Chyum laika gaw lawm ai. Ndai hpe Madu Yesu mu na pawt ai rai nga. Tsun mayu ga gaw, i, masha e hkum tsup sai ngu na gade, kaja sai ngu na la wa ai hkum ga rai timung, Karai Kasang a man kaw hkum tsup ai lam n mai byin ai, hkum tsup ai lam n mai byin ai. Dai tara a marang e sha, anhte nawku Htingnu kaw, i, hkinjawng ni, i, tara n hkan ai sha, i, amyat la ai lam, i, du sat ni hpe amyat la na dut sha ai lam she, hten run ai de she tai wa ai. Dai nga yang, hpring tsup ai ra n rawng ai hkungga ngu gaw hpa rai ta? Chyum laika gaw tsun nga, mara n rawng ai da, Karai Kasang a man e myit dik ai, ra n rawng ai hkungga nan mung, Madu Yesu Hkristu ngu ai sagu kasha rai nga ai. Anhte sagu bainam grai hpum sau sai ngu na hpai wa ai, hkinjawng ni mara tam yang gaw mu na rai nga, langai n rai langai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu hpe gaw sa wa ai sagu kasha hpe kadai hkinjawng ni mara tam na hkum tsun, Karai Kasang pyi yu yang mara n kap ai. Tsun yu ga gaw, dai ni anhte hkinjawng ngu nna Karai Kasang a man kaw i, lata la hkrum ai mung, Madu Yesu Hkristu a chyeju a majaw anhte hkinjawng byin na ahkang lu ai zawn, anhte la wa ai hkungga ni mahkra hpe ya na dai ni na zawn a lu ap ai shaloi, Karai Kasang hkap la ya rit law, ngu na i Karai Kasang ta de ap ai ngu mu. Ndai hkungga a malai hpring tsup ai Madu Yesu Hkristu ngu ai hkungga a majaw re, ngu hpe anhte chye na. Dai majaw dai ni, anhte hpe, i, anhte yawng a malai Karai Kasang a man kaw, i, san seng chyoi pra ai, ra n rawng ai, i, anhte hkungga hpe nawng ya ai hkinjawng kaba mung Madu Yesu Hkristu re zawn, Madu Karai Kasang hkap la ai ra n rawng ai hkungga nan mung, Madu Yesu Hkristu rai nga ai, ngu hpe jaw jau laika gaw anhte hpe htawng madun ai. Ya dai Madu Yesu Hkristu a marang e ya dai ni anhte nawku Htingnu kaw, i, wang lu wang lang mai dung ai, i, ka mai hkum mai, ka mai hkum mai dung ai, i, anhte ndai gaw ka da nga, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lamang nga i, Karai Kasang shawng gaw sit shang ai lam rai nga i, tara hku na she hkan nga nga yang, ya anhte kadai mung dai kaw na ngai lai wa sai ten hta tsun sai i, lu pru wa na n re, Arun a kasha lahkawng zawn sha yawng dai kaw she n si mat na. Karai Kasang shawng gaw pru mayu ai hku pru, shang mayu ai hku shang, n mai ai. Gade hkum ga ra ai ngu hpe tara gaw anhte hpe shadum nga ai. Dai tara gaw anhte hpe shadum ai, dai tara a marang e anhte lu galaw i, anhte n lu galaw ai. Rai timung, dai chyeju hpe anhte hpa majaw lu la ai? Madu Yesu Hkristu ngu ai hkinjawng kaba, Madu Yesu Hkristu ngu ai hkum tsup ai hkungga a marang e anhte lu la ai chyeju re ngu hpe anhte manu shadan na matu, anhte hpe shadum nga, shadum nga. Dai gaw hkinjawng hte la sa ai hkungga a lam hpe tsun ai lam rai nga ai. Dai sha i nga, hkinjawng ngu ai ni gaw, lai wa sai bat hta, lai wa sai mungga hta tsun ai, san seng chyoi pra ra, san seng chyoi pra ra. gade du hkra san seng chyoi pra ra ai i, nga yang gaw ya, daw kaba 21 daw kaji 1 hpe hti ai hte mu lu. Lai wa sai bat hta tsun sai, san seng chyoi pra ai ngu gaw, i, masha hte n bung ai, i, kabrim taw nga ai, i, alak mi re na, i, hpraw tsawm taw nga ai, tu tsawm taw nga ai, dai hpe tsun ai n re, i. San seng chyoi pra ai ngu gaw, yu dat jang, masha law law a lapran gaw n sam n bung ai, lak lai ai, i, dai hpe tsun ai ga rai nga. Shara nga yang mung ya dai shara, san seng ai, ngu hpa majaw, dai shara gaw Karai Kasang hpe nawku daw jau na matu rai nga. Dai rai nga, ya dai hpu hpun palawng, i, nawku jawng de sa hpun na matu, san seng chyoi pra ai. Hpa majaw, Karai Kasang a matu alak mi san da ai hpu hpun palawng re majaw, i, arung arai, amyu, i, hkungga kaw na hkawt, san seng chyoi pra ngu gaw Karai Kasang a matu laksan galaw da ai, yu dat yang lak lai taw ai, i, san san re taw ai hpe tsun ai re. I ya, hkinjawng ni hpa mung Karai Kasang tsun nga, nanhte gaw san seng chyoi pra ra ai, gade du hkra san seng ra ai i, nga hpe shi matut tsun ai yaw. Daw kaji 1 gaw, nanhte hta kadai mung da hkinjawng ni hpe tsun ai. Ya dai ni nga anhte yawng hpe tsun ai ga rai nga, nanhte hta kadai mung amyu masha ni si ai hta, wu sin ai hkam la na n rai da, awu asin n mai byin ai. I, Myen hku gaw gara hku tsun ai i nga, အမျိုးသားချင်းသေသောအတွက် သင်တို့တွင် အဘယ်သူမျှ ညစ်ညူးခြင်းမရှိရ။ Anhte yawn hkyen ai aten hta, yawn hkyen ai wa hpe, nang yawn hkyen ai aten hta, dai hku hkum galaw yawng gaw, kadai n tsun ai i? Prat mi hta kalang sha byin ai re ai majaw gaw, yawn hkyen ai aten hta, gara hku mung mai yawn hkyen ai, yu maya masha ni. Rai timung, hkinjawng rai yang gaw da, nang yawn hkyen ai lam kaw pyi naw sadi na matu, Karai Kasang gaw tsun nga ai. Nang da awu asin re ai hku na yawn hkyen ai lam hpe hkum galaw yaw. Nang n mai yawn ai ngu n tsun ai, n mai yawn ai ngu n tsun ai. Wu sin ai hku na yawn hkyen ai lam hpe hkum madun ngu ai hpe tsun ai ga re. Hpa majaw, Chyum laika hpe matut na hti ai shaloi, Yuda masha ni yawn hkyen yang, anhte yawng chye i, dap galwi ai, Dawi hkawhkam hpe yu yang, anhte chye nga i, hpun da ai palawng ni hpe gam ashep kau ai, i, hpun da ai arung arai ni, i, mahkra hpe raw kau ai, i, hka n shin ai, tinang hkum tinang awu asin byin hkra, i, galaw ai hku na tinang a yawn ai lam hpe madun ai. Ndai gaw Yuda htung rai nga. Dai rai nna, Chyum laika gaw tsun ai, baw n mai dum kau ai da, nmun ni n mai gadoi kau ai, nmun ni hpe gadoi kau ai da, hkum hpe i gadoi jahpye la ai, dai lam ni mung n mai galaw ai. Ndai gaw kaga nat hpra ni hpe nawku ai ni galaw ai, yawn hkyen ai aten hta galaw ai arawn alai rai nga. Nang hkinjawng jet jang gaw, Yuda masha ni yawn ai arawn alai hte mung, nat hpra masha ni yawn ai arawn alai hte mung, nang yawn ai lam hpe hkum madun, dai hpe tsun nga. Dai majaw, anhte Chyum laika hta, anhte kamsham ai ni gaw, myit mada masha n nga ai ni zawn nga i, mala la i, she kadap hkra rai na gaw hkum yawn ngu dai tsun nga. Dai majaw, hpa majaw i, hkinjawng ni gaw, Yuda masha ni yawn ai zawn, kaga nat hpra ni yawn ai arawn alai zawn, n mai galaw ai i, nga yang, dai gaw, Chyum laika gaw dai hku ka da, shanhte gaw da baw hta namman chya ai hte, hkinjawng hpun palawng bu hpun na matu da aya dang hkam la sai, sai wa gaw, tinang a kara hpyan ayai lu na n rai da, hpun palawng mung da gang je lu na n rai. Hkinjawng rai sai re ai majaw, Karai Kasang namman chya da ya, Karai Kasang hpun da ai bu hpun palawng, Karai Kasang jaw da ai mawn sumli ai lam ni nga ai re ai majaw, yawn taw nga yang pyi, ndai bu hpun palawng ni mang raw kau i, kabai kau re na du hkra hkum galaw. Yawn ai masha law law kaw pyi naw, yawn gaw yawn u, shanhte zawn e arawn alai n galaw ai majaw, yu dat jang, nang gaw hkinjawng re, ngu na, san seng chyoi pra ai lam hpe madun u. Dai rai nga, san seng chyoi pra ai lam hpe madun u. Dai majaw, anhte holy byin ai ngu gaw, i, Ngai galoi mung tsun tsun ai, grai wa wan chyi zawn re na, grai wa htoi taw hpe tsun ai n ni? Yu dat jang, n kam n sham ai ni a lapran gaw, kamsham ai a arawn atsam, kamsham ai ni a tsun shaga ai lam, yu hte nan, aw, shai taw nga, laklai taw nga, ndai gaw san seng chyoi pra ai lam rai nga. Hkinjawng ni hpe mung dai hku tsun nga. Nanhte gaw Karai Kasang kaw na shaman da sai, namman chya da sai maren majaw, sari sadang rawng ai hku nna yawn u, ngu ai hpe Karai Kasang tsun nga. Dai sha i, Karai Kasang matut tsun ai, hkinjawng ni gade san seng ra ngu gaw, dai sha n e, hkinjawng kaw pyi hkinjawng de hkinjawng agyi gaw n bung ai. Yu yu hkinjawng ngu ga, ndai gaw, amyu masha ni i si yang sha, shanhte yawn ai zawn n mai yawn ai rai timung, tinang a kanu kawa, kashu kasha, kahpu kanau ni si ai rai yang jaw gaw, i mayat Yuda htung hte maren, i palawng gang chye dap lui, i tinang kum tinang hka n shin, i dai yawn ai arawn alai hpe mai madun ai. Rai timung, hkinjawng agyi ni gaw, kanu kawa si ting pyi naw, dai arawn alai hte n mai yawn ai. Hpa majaw, san seng chyoi pra ra ai, matut tsun ai. Dai sha i nga anhte matut hti mat wa shaloi mung, yu yu hkinjawng gaw, da i hkinjawng ni gaw, shawa num n mai la ai, sawkse lawk le ai num hpe n mai hkinran ai i, la hte hka ai num n mai la ai sha nga. Hkinjawng agyi ni gaw la ai kaw na hkawn jet hpe la ra ai, da, tinang amyu kaw na rai ra ai. Hkinjawng langai byin na n loi. Hpa hpe tsun ai i, hpa hpe anhte chye na mai ai i? Lachyum gaw Karai Kasang hte ni wa magang, anhte gaw san seng chyoi pra ra magang re, ngu hpe ya, jaw jau laika hpe hti yang mu lu. Israel myu sha ni, Karai Kasang a amyu rai majaw n san seng ra ai i, Karai Kasang tsun ai, nanhte san seng chyoi pra ai amyu tai mu. Rai nni, shi shara nga, sum gap da ai wang a shinggan kaw sha mai nga, kata de n mai sha nga, bum ntsa n mai lu nga ai bum lagaw kaw sha mai nga, shi shara rai nga, rai timung, nanhte mung san seng chyoi pra ra. Dai na chyi mi, Karai Kasang hte chyi mi grau ni wa ai hkinjawng, Karai Kasang hpe hkungga jaw na matu shang wa yang, san seng chyoi pra ra ai, grau nna myit na, yu maya Israel myu sha ni hta. Hpa majaw, Karai Kasang hte grau ni wa ai re majaw, rai timung, dai wa mung, htaw, ga shaka sumpu tawn ai, i, san seng, san seng dik htum ai gawk de mai shang ai, n mai shang shi ai. Dai gawk de shang na rai yang, hkinjawng agyi wa, hkinjawng kaba wa, myit na zawn hte, yu yu hkinjawng hta grau na san seng ra ai. Tsun yu ga gaw, yawng gaw san seng ra ai. Rai timung, Karai Kasang hte ni wa magang, anhte a san seng ai lam, i, degree hku tsun ga nga yang, grau na hpa byin ai, rawt wa magang rai ra ai. Dai hpe tsun. Ya, dai ni anhte gara hku mai chye na i? Dai ni kalang kalang anhte a wenyi grai hpring ai ngu na anhte shadu ai ten nga ai i? Shadu chye ni mung nga. Wenyi hpring ai ngu gaw Karai Kasang hte ni ai ngu hpe tsun ai ga rai nga. I, Karai Kasang hte ni ai ngu na hkam sha magang, nang hpa byin ra? Grau na san seng wa ra ai. Grau na san seng ai ngu gaw hpa ta? Kaga, nawku hpung masha ni hte n bung sai, kaga n kam n sham ai ni hte n bung ai sha, na a arawn alai, na a tsun shaga ai, na a salawat, mahkra grau na hpa byin ai, galai shai ra. Dai hpe san seng ai ngu tsun ai ga rai nga. Wenyi gaw grai hpring ai nga tsun ai, Karai Kasang hte gaw grai ni ai nga tsun taw nga, rai timung, kaga kamsham ai ni hte yu dat jang yawng, maren sha re nga yang gaw, nang n-gup kaw na tsun ai lam she re, dai wa hpa byin ai? Kaja san seng ai n re, ngu hpe anhte yu na n chye, chye. Dai lam hpe chye na matu ya, dai tara gaw anhte hpe shadum nga. I dai majaw Israel myu sha ni hpe san seng ai ni tai na matu, kaga amyu sha ni galaw ai arawn alai hku hkum galaw mu, kaga nat hpra ni galaw ai arawn alai hku hkum galaw mu, shanhte a lapran hta nanhte hpe yu ai hte laklai ai nsam, ahprawn nsam rawng ra ai. Karai Kasang gaw dai hpe san seng chyoi pra ai nga tsun nga. Hkinjawng ni mung dai hte maren sha re, nanhte san seng na matu, yu maya masha ni zawn hkum galaw, yu dat yang nang hkinjawng re ai ngu hpe chye hkra, na a nhprawn nsam laklai ra ai. Dai hpe san seng chyoi pra ai, ngu hpe tsun nga. Dai ni anhte Kamsham ai ni mahkra gaw Madu Yesu Hkristu a marang e hkinjawng ni re. Tinang hkum tinang bai yu ra, ngai hkinjawng ngu na daram san seng chyoi pra nga sai i? Bungli ni hta, n kamsham ai ni a lapran hta, ngai gade ram shanhte hta grau na, kaja ai arawn alai, lak la ai arawn alai, tsun shaga ai myit mang ai lam ni, gara hku shai taw i? N shai ai rai yang, n shai ai rai yang, hkinjawng ngu na anhte tsun na yak. Dai hta sha hpang jahtum matut na hti mat wa yang, gade du hkra hkinjawng ni hpe Karai Kasang gaw sadi shangun ai i, nga yang, hkinjawng re ai majaw hkawm sa ai lam ni nga ai. Hkawm sa ai hta kalang kalang gaw, si mang n mai hkra nga timung, si mang hpe hkra ai ten mung nga na re, n dum shami, awu asin du sat ni hpe n mai hkra nga timung, hkra ai ten ni mung nga na re. Awu asin re ai masha ni hte kanawn mazum hkrup ai i, hkra hkrum ai aten ni mung nga na re. Rai timung da, dai aten hta pyi da, dai zawn e byin yang gaw da, ndai hkinjawng ni gaw, ya myit nawng da ai san seng chyoi pra ai lusha hpe n mai sha ai. Rai timung, Karai Kasang gaw, ndai zawn e hkum galaw nga hpe n dum shami galaw shut ai a marang e, hkinjawng aya kaw na gaw n jahkrat ai. Ya she n mai sha rai timung, jan shang ten du ai aten hta da, jan shang ai aten gaw da, dai hkinjawng ni hka bai shin kau yang gaw, san seng chyoi pra ai chyeju hpe bai lu la ai re majaw, mayat na lusha hpe bai mai sha ai. Ndai gaw Yuda htung gaw, jan shang ai kaw na nhtoi nnan hpe bai hti rai nga i. Anhte law malawng gaw jan pru wa yang nhtoi nnan, ya anhte ya law malawng jaw gaw shana yup tung, 92 lai yang nhtoi ningnan ngu na hti. Rai, Yuda htung gaw jan shang ai, shang mat sai kaw na gaw nhtoi nnan langai bai hpang sai. Dai majaw ya hkinjawng ni hpe mung jan shang ai aten gaw, nhtoi nnan langai hpe bai hpang ai rai majaw, hka shin na, hka shin kau yang gaw san seng rai majaw, myit na lusha hpe bai mai sha ai. Ndai san seng ai lusha hpe pyi, Chyum laika gaw, nta masha ni mai sha ai. Nta gaw sang nga lawm ai ni n mai, manam ni n mai, chyasam ni n mai. Rai timung, Chyum laika gaw hpa tsun ai i, nga yang gaw, mayam ni gaw mai. N seng ai chyasam ni sha yang gaw, htam manga bai wa ra ai, nga i, anhte pru mat wa, laika hkan e mung lawm sai. Ndai gaw anhte mayam ni mung mai sha ai. Hpa majaw mai sha ai, Chyum laika gaw ka da. Mayam ni gaw da, madu wa gumhpraw hte mari nna, tinang madu la sai re majaw, nta masha tai sai re majaw, mayat na san seng chyoi pra ai lusha hpe mai sha ai re. Jaw jau laika hta dai hku tsun. Dai ni tsawra ai nu wa ni anhte chye na na lam nga. Dai ni anhte Madu Yesu Hkristu a shagu de shang ai, shata mi hta kalang, hpa majaw anhte lu shang ai? Anhte mayam kaw na, mayam a, yubak a mayam kaw na Madu Yesu Hkristu sai hte mari la nna, Madu a nta masha ni tai a marang e hkam la lu ai chyeju rai nga ai. Dai majaw mayam ni gaw mai sha ai. Nkau hkan e gaw ndai lusha hpe hkra yang si ari jaw nga pyi ka da nga i, dai ni, ndai gaw anhte hpe hpa shadum ai i, nga yang, dai ni anhte san seng chyoi pra ai lam hpe lu la ai, san seng chyoi pra ai Karai Kasang a man de sit shang lu ai, san seng chyoi pra ai shagu de lu shang ai lam mahkra gaw, anhte hpe sai hte mari la ai Madu a chyeju san san a majaw sha re. Jaw jau laika daw kaba 21, 22 ga dai hpe shadum nga. Dai nga yang anhte myit yu na lam nga. Karai Kasang gaw hpa majaw dai tara ni hpe masha hpe jaw ai rai, mayat tsun sai. Tara gaw anhte hpe hpa n lu galaw ya ai. Rai timung, anhte hpe gara gaw san seng ai, gara gaw n san seng ai ngu hpe gaw lu chye shangun ai. Anhte n lu hkan ai hpe mung Karai Kasang gaw n chye i, she chye law. Rai timung, Karai Kasang gaw tara ngu hpe jaw ai shaloi, daw kaba 22, daw kaji 32 kaw na 33 gaw, tara ngu hpe jaw ai gaw, Karai Kasang a yaw shada lam mali nga, ndai gaw langai hpa rai i nga, ngai chyoi pra nga nngai hpe Israela kashu kasha ni dum nga lu na rai ndai. Karai Kasang holy, Karai Kasang gaw chyoi pra ai ngu hpe dum na matu re ai, nambat langai. Egutu mung na nanhte hpe woi shaw wa nna, Nanhte hpe woi shaw wa ai Karai Kasang ngai re ngu hpe dum na matu re da. Nambat 2, nambat 3 gaw, nanhte hpe shachyoi shapra nga ai da, Yehowa rai nga nngai. Nanhte hpe san seng chyoi pra ya mung, ngai re ngu hpe dum na matu re. Hpang jahtum, 4 gaw, ngai gaw Yehowa nan rai nga nngai, ngu wu ai. Nanhte a kaji kawa ni hpe ga sadi jaw ai Yehowa ngu ai ngai re, ngu hpe dum nga na matu, chye nga na matu, rai nga ai. Ya dai ni anhte Chyum laika npawt nhpang kaw na htaw pru mayat tsun sai, shingran laika du hkra, ndai laika ni mahkra gaw anhte hpe gara de htawng madun ai i, nga yang gaw, Madu Yesu Hkristu a marang e sha, anhte san seng lu ai, chyoi pra lu ai, Karai Kasang a man kaw lu shang ai, mayam kaw na lawt re na nta masha tai let sha ku kaw rau lu dung ai, Madu Yesu, Madu Yesu, Madu Yesu ngu ai maga de yawng htawng madun ai, dai hpe chye na lu na matu, Karai Kasang gaw ya ndai tara ni hpe jaw ai rai nga ai. Dai nga ga san kaba nga. Dai ni anhte nkau, anhte buga kaw na, anhte a kaji kawa ni, moi kaw na grai conservative byin ai ni, kalang kalang anhte nawku hpung kawp i, ngai kalang kalang na ga ai. Ndai tara ni hpe hkan nna, dai tara ni hpe jen ai ni naw nga, tsasan ai ni naw nga. Chyum laika gaw dai hku ka da nga le taw shara, n rai i, ga san. Dai tara ni hpe anhte ya dai ni naw, apply mai, naw jai lang mai i, naw jai lang ra ai i? Ga san kaba rai nga. Ngai galoi mung nawku hpung gaw tsun tsun ai, zuphpawng hkan e, zuphpawng lungga ni gaw chye na re. Anhte Karai Kasang a tara hte she anhte shada hta jen hkat yang, tsasan hkat yang gaw, hpang jahtum gaw, nang mung tsasan hkrum ai kaw lawm na re, hpang jahtum hpung up wa mung tsasan ai kaw lawm na re, nawku hpung kaw masha langai pyi ngam na n re. Tsun yu ga gaw, tara hku na she shadawn ga nga yang, anhte qualify byin ai masha langai mung n nga ai. Langai mung n nga. Dai majaw Kolose laika daw kaba 2, 16, 17 hte hti na ngai hpung dim yu. Hpa tsun ai i, nga yang, tara hte anhte n lu dinghpring ai re majaw da, dai re ai majaw da, sha hpa lu hpa hte, poi shani, shata praw shani hte da, laban nhtoi ni a lam kadai mung nanhte hpe n jeyang nga u ga. Tara ni hte anhte shada da shadawn hkat na lam n nga. Nang mung n hkrung tsup ai, ngai mung n hkrung tsup ai, yawng maren sha re. Rai timung, dai hte gaw da, du na ra ai lam a shingna hkrai rai nga ai, da, mayat tsun sai. Tara ni mahkra gaw lani mi du na Madu Yesu Hkristu hpring tsup ai, bai du wa na lam hpe htawng madun ai lam sha re. Dai hkumhkrang chyawm gaw da, Hkristu a rai nga ai. Ya dai lam ni mahkra gaw Madu Yesu Hkristu tsun ai hte maren, tara ni hpe jahkum tsatsup na matu ngai du wa ai nga hte maren, Madu Yesu a marang hta sha, anhte gaw nhpraw asam galai shai lu ai ni mai tai wa ai. Dai ni, 2022 ning na KBC ga baw, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gawgap sa wa ga, ngu ai shaloi, tsawra ai nu wa ni, Hkristu hta sha, ya anhte langai hpra asak hkrung lam hpe gawgap nna, amyu hte mungdan hpe gawgap ai, tsang de du wa lu ai lam re, ngu, dai ram mi hte hkarang chyan mayu hku re ngu, grai chyeju kaba sai.